Kasih. Carilah. Gimana rasanya? Rasa pisang. Enak. Enak. Ketek ya, betul lah 2000 harganya. Lihat. Angek ndak baru dimasaknya kayaknya ya. Baru masak.